Hi, nan sun ṭha cio maw? Keimah hi Laipa ka si. Cule hmuntin ramtin ih ummi duhdawtmi nu le pa pawl tla nan zaten ṭunghmun har damten nan um cio ding beiseinak ka nei. Duhsaknak tla ka run lo hlan. Cule tuiṭum ih video kan thlir dingmi hi kan nungnaite ih Hualngo CDF pawl thawn nasa tak ih buainak an neih ih ruang ih Chin mipi ṭhen hrekkhat in minung tam sawn in kan ti kei cu kan ti khal le a sual lo dingah ngai men sehla, ziangah so Hualngo ram, Hualngo an ti rero, kan ram, kan ram an ti rero, vun ṭhuat le vun kah mai hi a rem lo maw si ti le nan ngam lo maw si ti vekin ṭong a phunphun in ṭongtu kan um ruang ih cumi ih a tuar thei lo ih a run ṭong suakmi a si timi hi mipi in kan theih a ṭul. Himi hi Chinland Council a rel duhnak a si lo, cun CNA, CNF pawl a rel duhnak a si lo. Himi hi Hualngo CDF pawl ih an cangvaih dan a duh lo tuk ruang ih le mipi in nan ngam lo maw si, ziangah si nan kah men lo, nan ralhrut tuk ruangah si cu ti vek tete khi ṭong a phunphun um ruang ih a run ṭong suakmi a si. A video te kan run ngai in kan vun zoh ta ding aw. Ci hriamhrei zongah, ralkap thazaang zongah, Pathian zarah kan ngam dan hi cu a mak men a mak. Asinain kan duhmi kan lansin kha si lo, kan rel vekin zapi a policy zong kan fehmi kha a si lo. Duhdawtnak thawn thahrum hmang loin neh awk kha kan tum hmaisami si ruangah cumi vek ih ke karmi kan si. Ok. A video cu khi zat te lawng si, a point te lawng kha ka run lakmi si. Ya, tile himi a ṭongnak cu nai 1 le ti lai kha a si tikah a sau tuk ruangah khan kei ka duhnak zawn te le ka ai-a zawn te le mipi ih ṭongmi a run lehnak te kha, khami te kha ka duhnak zawn te ka run lak si timi te kha in rak theithiam dingah zaangfah ka lo dil. Cule himi a ṭongmi hi kan nungnaite kan theih zo vekin CDF Hualngo in nasa takin hma an lak kan ti kan thei, nasa takin Falam thawn kap aw ding le do awk ding tiang rori khalah, tiang ka ti ding, ṭan an la ciamco ih hiti an cangvaihmi hi ṭhen hrekkhat mipi in le ziangkhal theithiam lo, ṭhen hrekkhat mipi in kah awk lawlaw hi a ṭha mai ding an ti ih mah miphun le miphun kah awk ciamco rero cu ziang si ṭhathnemnak um titu khatlam le khatlam do awknak ṭongkam in Facebook zong khalah siseh, comment-nak in nasa takin ṭong el awk rero a si. Himi zawn ih a run letmi hi ṭha ka ti em em ih, ngaingai tein ti sila cu kan Falampi hi, kan Falam CNO, CDF ralkap pawl hi tu ahcun zohṭhim an tlak ih an thazaang tla a cak zet. Cun hriamhrei zawng khal siseh, nasa takin hriamhrei ṭha ṭha tla an ngah zo, an hmu zo ti kan theih tikah hin, himi ah hin ka lungawipi zet. Keimah tla CNDF, CNO, CNDF mipi, CB mipi ka si ve ih, khami zawng in kei tla ka rak lungawipi tuk. Cun thazaang tla ka pe zet nasa timi te tla kha ka run sim thei duh ih, cule himi thu thawn nan ngam lo maw si, ziangah so nan kap lo ti lawng men kha a ngah lo. Hlanlai ihsin kan pupa san ihsin hmunkhat te ah rualrem tein, nannih Hualngo, kannih Zahau e, kannih Zangiat e, kannih Ngawn e, nannih, nannih, kannih ti vek kha um loin, Hualngo tlangval pawl in tla Falam nupi an lak ih nupi an ṭhi. Annih Falam mipi khal in Zo hnam ti um loin khal in Hualngo mi thawn nupi ṭhi in cutin khatlam le khatlam nupi pasal nei awk in tlangleng rero le hmunkhat ih a thaw ah siseh, thaw lo ah siseh, ziangkim ei tlang, in tlang kan rak sinak ruangah himi hi kan tuah dingmi a si lo timi hi tuah in hruaitu pawl rori khal in fiang tein an hmusuak, an thei kha suak. Himi hi ka lungawipi tuk, ziangahtile miphun pakhat le pakhat do awk hi kan ti dingmi a si lo. Curuangah mipi khal in kan ṭongkam te tla ti, hiti pakhat le pakhat ral awknak zawng ih kan cawk suak lo ding le pakhat le pakhat huat awknak zawng ih ṭong rero ding hi kan si lo zia hi kanmah le kanmah khal in kan kilawk pei uh, kan ṭongkam kan ralring pei uh. Himi pakhat tuah Hualngo pawl thawn, CDF Hualngo pawl thawn kap aw taktak ding ti sila, kanmah Falam tla kan tuar ding, annih CDF Hualngo ram pawl khalah siseh, an tuar nasa ding. Ziangahtile vun kap awk taktak sila cu Hualngo pawl cun Falam tu CNO CNDF cu ziangti kong zawng khal in an neh lo ding ti cu theih cia a si. Amah lawngte an neh theinak ding lamzin a um sun cu CC le CNF pawl tlak roih in an roih ti lo bak hi cu annih CDF Hualngo pawl cun neh ding lamzin khi a um lo. Curuangah tu a simmi vekin kan ngam tuk lawmmam ti rori hi a vun ti hi cun letnet zawng khal in siseh, cun amah ralkap zawng in khalah siseh, kan ngam tuk lawmmam ti rori a vun ti hi cun ziang khalah an siar lo tinak tluk rori a si. Cumi hi kan theihthiam ding hi a ṭha zet, mipi khal in kan cin ding hi a ṭul zet in ka thei. Hihi Hualngo pawl hi CNO CNDF in vun ti ngaingai ding cu a rem lo, an tlak lo ti vek tluk rori a si ih, curuangah mipi kan thlir dan khalah ziangti kong zawng khal in Hualngo cun CNO CNDF cu ziangtik hmanah an neh dah lo timi cu, ziang ka ti ding, kan thei cia pante ti kan hmuh dan cia thluh cio kha a si. Curuangah lehlam sawn in khi thazaang thahrum hmang lo tein tu hlanlai kan feh dan vekin pi le pu pawl an rak feh dan vek cekci in, a thaw ah siseh, thaw lo ah siseh, nupi fanau, cun fala le tlangval khalah siseh, lungrual tein kan um ih lehlam lehlam kan nei aw hliahhlo, lungrual tein kan um dingmi kha sawn kha, himi sawn khi a thupi cu. A ram ti men ah a ram ah buai ding pakhat hman um lo. Na ram siseh, ka ram siseh, ṭha tein ti dial do in kan tlangleng ding bak tuk ih ziang si a sunglawi um si lo maw? Hi kan miphun kan Falam peng sung ih hi fate takte rori hman ka ram, ka ram ti ṭengṭeng ziang hman a ṭhathnemnak um lo kha kha, mah le mah pakhat le pakhat thisen suah awknak lawnglawng men hi a suak ding fang hi a si. Curuangah kan miphun kan mal ciasap bai bet ah hiti vekin pakhat le pakhat kah dah, pakhat le pakhat that awk rero. Hi cu ziang so dik be um? ဘာမှမထူးဘူး။ ဘာမှအဓိပ္ပာယ်မရှိဘူး။ Curuangah Hualngo Fala siseh, cun i Zanniat Fala siseh, Ngawn Fala siseh, cun Falam khuapi sung ih ummi Fala khal siseh, a zo hnam ti um lo Fala tlangval tla kan nei dual do kei. Si lo maw? Cun a thaw ah siseh, sia ah siseh, kan ei tlang dial do kei. Cu bak ih ziang si nun man a sunglawi um? Cu bak ih ziang si kan hrangah a ṭul um nawn? Himi si kan ruat ding. Ram na neih ruangah hi na ram a si ruangah na ram ṭhangso lomi ram si bang ta sila, tuah taktak tein Hualngo le Falam hi run ṭhen aw bang taktak sila, a ram vun pek bang ta sila, anmah tein khetin um bang tak. Tuah Falam ṭhangso takin um, a rung um ciamco ding timi cu kan hmuh cia a si. Democracy kan ngah ahcun kan Falampi cu nasa zetin a ṭhangso ding. Cutikah khai Hualngo pawl kha, Hualngo tlangṭuan pawl kha, hitin kan zoh men, kan zoh niam men ding cu ziangtin so a cang thei ding? Annih teh kanmah Falampi vekin an ṭhangso taktak thei pei maw timi tla ruah ding tampi um lai si. An ṭhangso lo ding ka tinak si lo, ziangvek an ding ding tinak ka rel duhsan si loin, Falam cu kan hmuh cia, kan theih cia vekin miu a si cia zomi cu ram a ṭhat ve tein cu ziangtik lai khalah ṭhangso dingmi tengteng a si. Curuangah nannih, kannih timi sawn kha si loin Falam miupi, Falam peng sung a si ruangah Falam peng sungah hin cozah lam ihsin hnaṭuannak zawng khal in siseh, cun ei le in a ṭulmi in siseh, bomnak ziangtivek a phunphun a ngahmi, Falampi a comi kha unau Hualngo pawl khal in rak ei ve seh, kan rak ei ve ding, a he rak ei ve uh timi thinlung kan neih sawn dingmi khi a si nain, ziang ruangah tuah hin a ram neih duh khai, tlang kerkawm lak sung ih a sin, khi inah miupi tivek a rung suak ding cu nan zum cuang maw si? Suak lo ve a, keimah khal in ka ṭong ngam. Tu hnu kum 1000 khal um sehla khai Hualngo himi tlangtluan ṭio, tiva tlangtluan hrawngah miuh maktara a rung suak ding cu dam sung khalah ruat ban hlah uhla. Te, himi cu kan ṭong sual lo men ding. Ziangahtile Falam miupi a um. Falam cu ziangtik lai khalah tuah ṭhangso lam pan dingmi rero a si. Tuah SAC ralkap pawl in nasa takin an run siatsuah ko, a dik. democracy, federal democracy kan ngah taktak ahcun Falam cu a rei hlan te ah tu hnakin a let in a ṭhangso lai dingmi a si. Curuangah himi Falam i ziangkim ṭhangsonak tla Hualngo pawl in tla tep ve hai seh. Cun Hualngo pawl i an neihmi sunte tla kan Falam mi tla kan rak tep ve pei cu, cuvak i sunglawi um nawn sawm tiau. Curuangah pakhat le pakhat do awk si nawn loin Hualngo HPO, khami hruaitu pawl tla ṭha tein nan ruat a ṭul. Ṭha tein ruat uh, aa nawn hlah uh, fim thlang uh. Ziangahtile Falam mipi pawl thawn ṭhen awk thei kan si lo. Nan fanu in kan fapa a ṭhi dih, kan fapa in khi nan fanu a ṭhi dih. Cuvek kan si tikah ziangti kong zong khal in, a ram zong khalah siseh, ṭhen ṭhek awk thei kan si lo timi khi ziang ruangah so nan theih lo lia lia hai in. Curuangah Hualngo upa pawl ṭha tein ruat uhla, Falam thawn hmun khat tein lungrual te kan um thei dingmi sawn khi ruat uh, Falam do nawn hlah uh, Falam do nan do rero hmanah siseh, nan neh cuang lo dingmi si, nan neh lo hrim, ziangti kong zong khal in nan neh lo ding timi khi kan thei cia si. Curuangah Falam khuapi sungah cun kan neih le siah tete tla pakhat le pakhat hlawm khawm in kan um dingmi sawn khal in a ṭha zawng kha ruat sawn uhla cu beisei um nasa pun te. Tuah cun si lo, tuah a hmin cu ka run rel lo ding, message ah in ca in kuat i, ziang ti ding, Khuathlir khua hi CDF Hualngo pawl in tuah an ziang ti ding, khuiah hman suak thei lo dingin Khuathlir pawl hi an tuah ti si i, ca in kuat dan ahcun kannih Khuathlir hi sibawi kan dam lo, sibawi kan feh duh khale kan feh thei lo. Cun Ṭiau bazar rengreng feh ding hmanah khin in siang lo ti si. Cui dinhmun an si i, ziang ruangah so hihi an tuahnak san, Khuathlir pa i a rel dan cu ziangtluk in si a ning na ti a si le cu, kannih Khuathlir hi ziang ruangah kannih khuabul ce hiti in tuahnak san, mi vek i, khuadang vek i kan va sual le khuanu khuapa kan sual ruangah ti le si fawn lo. Cun anmah hriamkai le hriamkai cu an duh le kham awk hai seh a poi lo, khuanu khuapa tiang ziang ruangah so hitin in tuah. Tuah hin buhfai lei ding tla, buhfai rori hmanah lei ding ṭhi ṭha khal kan nei nawn lo. Hitin rawl loin in umter ngaingai ding cu ziangtin so ṭha tein khua in ruatsak hnik uh, tiin an ti i, siapi ruah tuar vekin kan tuar cuahco rero ding maw si? Himi an tuahmi hi kan tesinfa, kan tufa san tiang khalah i ziangtik lai khalah kan hngilh nawn lo ding. Hi tui Hualngo CDF pawl i in tuahmi hi kan ning a na tuk lawmmam, tiin a ram umtu pa in message rori ca in run kuatmi si. Himi a ca kuatmi te tla kha, ziang ti ding, screenshot te in maw, ka run tuah ding i, cutin YouTube lamah tla kha kan rak ngai thei ding. Hihi a poi ngaingai, hiti zawng si loin pakhat le pakhat hnam zawng in khale ah ṭhen awk thei kan si lo zia, kan tu le kan fa pawl, nan fa an si, kan fa an si, kan tu an si, nan tu a si. Cui dinhmun ding kan si ruangah pakhat le pakhat kap awk thei le thisen suah thei dinhmun cu kan si lo hrimhrim timi te kha Hualngo upa pawl hrimhrim rori khalin nan ruat a ṭul si. Hi ruat loin kan man fai vek dawn a mi, man fai vek la ni mai lawm ti vek men i pacang au lua lo rero ti vek hi cu maw, bop beng i tuk khum rori i na tak i ṭhuat tuk ti men kha vek ṭhawng lawng fang si si, kha vek pacang thurel a si lo. Curuangah ṭha tein ruat uh. Hi an lo ngam lo si lo, an lo ngam tuk tak i ruangah zianghman ti tham an lo rel lo ruangah hin, tuah hin zianghman lo ti lo tein, hiti do awk cu policy kan feh zawng tla si lo timi tein thu sau ruat takin tuah hruaitu upa pawl in hi kan GS lam khalin in sim rero. Hi bak hi ziangtin si an feh dan thil danglam a ṭha um nawn cuang ding si lo maw? Himi te kha Hualngo upa pawl khalin siseh, cun kan CNO, CNDF upa lam khalin thinsau thei bik i cabuai par i ṭha tein thu rel diah do. Cabuai par i a ṭha bik i rel hiah ho te bak i ziangtluk si a sunglawi timi te kha kan theih cio ding le mipi khalin siseh, comment nak zongah do awk lawlaw, kap awk lawlaw mai si lawm timi kha, comment nak kha run pek mai lawk lo tein ti ruat ciamciam ta uh. An fale pawl, kan tu le pawl an si, an tu le pawl, kan tu le pawl an si timi te kha kan theih ringring a ṭul. Thisen zom khawm kan si, ṭhen awk thei kan si lo. timi te thawn pehpar aw in tusun ah ka run rel duhmi si ih ka diriam zet a ṭongmi a ṭha in piang ding thinsau an cuh timi hi fiangten kan hmuhmi hi ka suang zet. Kan Falam hruaitu, CNO CNF hruaitu pawl hi tivekin mi pakhat le pakhat do awk ih mah phin hnampi do awktu si lo tein nan feh vivo ding, nan policy ṭha te rori nan feh det do ding timi te kha tla duhsaknak ka run lo hlan a si timi te thawn tusun ah ka sim thei tawkmi si, tampi ka lungawi. Sun ṭha uh law. Bye bye.